Di daerah sini TNI, Tentara Negara Indonesia, pakai pesawat pemburu dan lepas bom besar. Orang-orang di sini minta tolong, jangan pakai pesawat pemburu, jangan pakai bom. Mereka punya senjata saja, tidak pakai pesawat, tidak pakai bom besar. Jangan begitu. Tolong berhenti. Negara asing, negara-negara di luar, mereka minta juga tolong bantu, tolong bicara dengan Indonesia, bicara dengan mereka, jangan pakai bom besar, berhenti, tidak boleh begitu. In the area here, the Indonesian military have been using some fighter aircraft, dropping, conducting airstrikes